and Jessica. Woo! Hello! And my little boo-boo, Matthias! Yay! It's amazing, it's really fun, it's a great place. I'm happy I found this. Connect. That's you, Matthias? That's what I'm on. Ha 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 ha
Tu vas-tu, mon amour? Un, deux, trois! Go! Wouhou! Wouah! Je pense que j'ai manqué tout ce bout-là. He's loving this so much. Combien t'en as maintenant? Trois pommes! Un tracteur! Mathias!